Mangc gaax mbuo mienh muoz-doic dongh meih mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm daauh nzunc wuov maaih nor, tov souv jiez sin oc, yie mbuo zipv meih mbuo. Yiem ganh norm jiu-baang, yiem ganh norm mungv fai yiem ganh norm deic-bung. Anyone first time visitor this morning? Stand up. Mv deix maaih i dauh oc, mbuo zipv ninh mbuo oc. Mv deix i dauh. Thank you. Wuov, meih dorc meih grandson, mbuo ganh aengx maaih haaix dauh fai oc? Mv maaih oc. Wuov ih jiem nyei, ndau wuov grandson nor. Sorry. Korv-fiqv haic, hnoi mbuo mv duqv caux mbuo yangh jauv, lauz deix duqv yangh jauv gengh mingh yangh jauv yaauc gau, ndau wuov wuom yaac laangh gau oc. Liemh mingh liemh nzuonx naaiv 5 mai hnangv, ndau wuov mv go lorqc. Jiex jangv kuh yangh. Ok, mv maaih siang-mienh nor mbuo koi ziangh hoc oc. Mbuo daux gaux oc. Mbuo daux gaux koi ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc yaac duqv nzuonx taux Ziouv nyei singx dingh daaih fu-sux Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ih zanc norm ziangh hoc meih Ziouv ziux goux yaac caux domh yiem beu jienv mbuo yietc norm ziangh hoc hnangv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, yaac maaih deix mv duqv daaih zoux leiz-baaix ih ndorm, mv baac meih Ziouv beu ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih baengh orn nyei, mv gunv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx, maaih deix yaac maaih baengc yiem ninh mbuo nyei biauv fai yiem haaix ndau, meih Ziouv ziux goux ninh mbuo yaac tengx zorc ninh mbuo baengc, bun ninh mbuo haih longx daaih yaac haih duqv nzuonx daaih fu-sux Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yiem jienv norm ziangh hoc deix se yietc zungv kuh yiem nyei, yietc zungv maaih baengh orn nyei cingx duqv taux naaiv. Laengz zingh Ziouv beu mbuo yietc zungv ih ndorm yaac oix baaix ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziangh hoc mbuo koi ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm. Ih ndorm buatc saa nyei mienh, maaih deix jiex haaix mi'aqv. Ok, mbuo yietc zungv jiez sin ceng Ziouv Tin-Hungh orqc. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuo. Buonc taux Ziouv Yehowa mbuo. O yie Ziouv Yehowa, dongh yiem lungh gu'nguaaic tin-dorngh wuov, tov paaiv Ziouv nyei Singx Lingh daaih caux yie yiem, zaangc yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz, zanc-zanc yiem yaac orn yie hnyouv. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex zien korv-lienh yie, zorqv nyanc hopv lui hauv lorqc haic bun yie. Yie yaac liuz fu-sux ninh, zien suonc hnyouv muangx ninh. Ninh zunc jienv nzauh yie za'mietc sueih ninh buonc. Yie maaih nzauh ei ih hnoi nyei nyanc hopv. Yie yaac maiv nzauh ih hnoi nyei lui-houx. Yie Zaangc Diex ninh hiuv duqv hnangv haaix gauh longx yie. Ninh oix yie jienv zoux gong naamh zunc dingc hnyouv. Mangc yiem lomh nzoih haic nyei baeqc horngh hnyangx, yaac mangc longx nor dorn daaih faaux daaih jiex, maaih zuangx biauv, maaih maiv lamh, maaih baengc suiv ndau-ndiev. Zaangc Diex yaac yungz longx ninh mbuo maiv guangc yie. Saa^lo^morn Daamh Ziouv Hungh zuqc zueiz duqv oc. Fongc horc nyei deix cuotv. Mbuo daux gaux fongc horc oc. Mv puix naaiv, yie mbuo Tin-Hungh, yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Yesu Giduc, meih dongh yie mbuo Ziouv, dongh yie mbuo norm-norm leiz-baaix daaih taaih Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv norm zoux taux ndaamv dingh yie mbuo taux fongc horc ziangh hoc, yie mbuo fongc horc yie mbuo maengc, yie mbuo sin, yie mbuo lingh wuonh, caux yie mbuo zinh nyaanh yiem Ziouv Yesu Giduc, longx deix nyaanh horpc zuqc yiem Ziouv nza'hmien longc duqv horpc yiem Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex oc. Dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. yietc zungv aengx souv jiez sin baaux nqa'haav laai wuov diuc aqv. Yie daaih daamh jienv Ziouv Yesu, daamh jienv ziepc nzaangc jaax mingh, jiex jienv geh gorngv wuom mienh maanh, Yesu nyei baeqc hingh jiex. Maaih maaih hungh hnaangx Ziouv Yesu, ninh ganh za'gengh zoux Ziouv. Longc yie nyei yietc zungv Iu-Mienh, dongh hnyouv liepc kaux jiex daaih. Jiez sin gan jienv Ziouv Yesu, hinc ninh nyei njang cuotv daaih. Maaih hnoi duqv haiz singx qiex wuic, Yesu nyei mienv mbungv longx. Oix zuqc ging hnyouv zuov jienv Ziouv, bungx jienv mingh zipv Yesu. Weic zuqc yietc liuz nyei ziangh maengc maiv dungx hnamv kaux duqv ganh. Zoux Ziouv Yesu nyei baengh mienh, tov Ziouv Zaangc Diex nyei qaqv, baamh mienh nyei qaqv kaux maaih wuonc, maiv dungx hnamv kaux duqv ganh. Kaux Ziouv ganh laengz jiex nyei waac, hiuv liuz maaih jaax ei jienv. Bun longx hnyouv tov taux duqv daaih, haih mborqv duqv hingv win-wangv. Zoux Ziouv Yesu nyei baengh mienh, mborqv jaax nyei jauv se zeiz. Ih hnoi haih mborqv nyei qiex wuic, jiex daaih haih jiex gorngv hingh. Haaix dauh hingh jiex orqv nyei mienh, Ziouv duqv hingh jiex nyei ninh. Yaac caux Ziouv Yesu dongh yiem, yietc liuz dongh bun tin-dorngh. Zueiz duqv oc. Yie mbuo nzung nzengc njiec mbuo naaiv, yie naaiv mingh mbuo zieqv fin-saeng oc. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic bieqc daaih buoqc mbuo Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. So welcome you all here this morning to worship God. Mbuo a'hneiv nyei fai ih ndorm mbuo duqv daaih naaiv? Are you happy to be here this morning? Are you? Okay, amen. Praise the Lord. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh oc, dorh duqv longx haic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Thank you. Yaac taux play piano nyei mbuo, thank you ninh mbuo. Laengz zingh camv haic oc, Ziouv za'gengh longx haic. Mbuo ih hnoi Ging-Sou mbuo buatc nyei fai wuov jiex wuov? Ziepc laanh sieqv yaang nyei waac-beiv, fai mbuo gorngv ziepc laanh sieqv yaang zuov jienv siang-laangh daaux nqaang. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac mbuo gorngv ziepc laanh sieqv yaang zuov jienv siang-laangh daaux nqaang. Okay. Mbuo duqv haiz jiex nyei lorqc, mv baac ih hnoi mbuo aengx haiz gauh siang, weic zuqc mbuo laanh laanh mienh, mbuo mbenc ziangx mbuo hnyouv nyei fai? zuov jienv siang-laangh da'nqaang nyei fai? Mbuo zoux siang-mbuangz mienh, mbuo zuov siang-laangh nyei fai? For those you are like bride, you waiting for the groom to come back to pick you up. Are you willing to wait for him? Who is the bridegroom in here? Haaix dauh zoux siang-laangz? Ih hnoi mbuo zuqc doqc Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv taux gu'nyuoz ninh nyei waac-nyouz waac-beiv gorngv taux haaix nyungc oc. Yiem Matv^taai Ging-Sou 25 zaang da'yietv mingh taux 13 yiemc oc. Mbuo ndaangc mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, dor ziqc haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic bun yie mbuo ih ndorm, mbenc yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'normh haih muangx duqv haiz Ziouv nyei qiex. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv nyei bou, taan Ziouv nyei waac. Muangx nyei laanh laanh mienh haih bieqc hnyouv, haih zipv duqv Ziouv nyei doz. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Open your Bible, Matthew chapter 25, verse 1 to 13. Mbuo koi Ging-Sou taux jienv doqc mangc gaax oc. Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov zanc, beiv 10 dauh sieqv dorn bouh jienv youh dang cuotv mingh zipv siang-laangh. Wuov deix sieqv dorn maaih biaa dauh hngongx, maaih biaa dauh guai. Hngongx wuov deix bouh jienv dang mingh mv baac maiv dorh youh mingh mbungh. Guai wuov deix bouh jienv dang aengx zorqv youh dapv jienv baengh dorh jienv mingh. Wuov deix sieqv dorn zuov lauh nyei, maiv buatc siang-laangh daaih ziouc m'njormh da'hngatv. Ziang naaic m'njormh nzengc. Taux ndamv muonz, maaih qiex heuc jienv gorngv, Siang-laangh taux aqv louh, daaih zipv ninh aqv. Wuov deix 10 dauh sieqv dorn nyie daaih liuc leiz ninh mbuo nyei dang. Hngongx wuov deix mbuox guai wuov deix, Tov bun deix youh yie mbuo, yie mbuo nyei dang aav lamh daic aqv. Guai wuov deix dau, Gamh nziex youh maiv gaux bun meih mbuo caux yie mbuo lomh nzoih longc. Meih mbuo oix zuqc mingh wuov maaiz youh nyei dorngx maaiz. Hngongx wuov deix sieqv dorn ziouc mingh maaiz youh maiv gaengh nzuonx, siang-laangh taux daaih aqv. Liuc leiz ziangx wuov deix biaa dauh ziouc gan jienv siang-laangh bieqc mingh nyanc cing-jaa hnaangx. Gaengh ziouc guon jienv aqv. Nqa'haav hngongx wuov deix sieqv dorn taux daaih ziouc heuc, Domh Gorx aac, Domh Gorx, koi gaengh bun yie mbuo bieqc oc. Siang-laangh dau, Yie gorngv zien nyei, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou ndaauv nyei oc, ndaauv nyei. Mbuo mangc porv mengh waac oc. Yie porv mengh yiem Ging-Sou nyei waac-nyouz gorngv taux hnangv nor. Weic naaiv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor yiem yaac mbenc ziangx hoz hingv. Hnangv naaic Giduc mienh nyei maengc oix zuqc mbenc ziangx hnangv 10 dauh sieqv yaang zipv siang-laangh daaux nqaang. This is the way we are supposed to live, prepare for the future. The Christian life be prepared like the 10 virgins' bridegroom to return. Jang yie naaic gaax mbuo haaix dauh mbenc ziangx bun siang-laangh daaux nqaang? Mbuo sungv mangc gaax, sungv buoz mangc gaax. Zoqc nyei oc, wuov deix kungx dingx laaih nyei hnangv. Maaih 10, mv nangc taux 10 aqv, nduoh laanh hnangv. Sungv buoz maaih nduoh laanh, liemh yie caux jienv maaih 10 lorqc. Mv zeiz nduoh laanh, nduoh dauh. Can you play over here? Okay. Haaix laanh zoux naaiv diex sieqv-yaangv, naaiv deix sieqv-yaangv, mbuo hiuv duqv nyei Yiutai Mienh nyei leiz-fingx maaih zingh jaa-yinh yietc laangz mienh cuotv daaih caux jienv houc. So who are these virgins? We know from Jewish culture that at the wedding celebration for the whole town, mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo loz-hnoi mbuo fiuv ziuh deic-bung, se gorngv haaix laanh mienh zoux zingh jaa mbenc hnaangx bungx sieqv lorqc naaic, yietc laangz mienh caux jienv jorm mbiouh mbiouh nyei. A'hneiv oc. Weic zuqc Yiutai Mienh yaac hnangv nor, se gorngv ninh mbuo bungx sieqv naaic, yietc laangz mienh caux jienv daaih jorm. For the Jewish culture, that when the weddings come, all the Jewish village come together. Even in the old days, in Mien cultures, we also, every small village, when we have wedding coming up, all the villages that come together and support the wedding for the bride or groom that day. Ninh mbuo bouh jienv dang fai nanv jienv douz-baav cangx gaa, se beiv taux njang caux hnamv juangc jienv yiem ninh mbuo nyei seix. They would hold lamps or torches, perform a torch dance. It would symbolize the light of their love and the bright future they had together. Zeiz nyei fai? Ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei leiz-fingx Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo oix zuqc zoux cing-jaa hnoi naaic, ninh mbuo yiem nza'hmien ninh mbuo maaih nanv jienv dang fai douz-baav yiem wuov cangx gaa oc. Mbuo mienh waac gorngv cangx gaa fai cangx heix. Mbuo ih jaax hnoi nor mv duqv heuc nyungc mingh laatc heix fai mingh zoux haaix nyungc mv hiuv lorqc. Okay. Ninh mbuo cangx gaa zoux kungx-mangc yiem zingh jaa-yinh. Ninh mbuo cangx gaa taux douz-baav nganx. They would dance for the entertainment for the guests and wedding party. They would dance until their torches burned out. Ninh mbuo leiz-fingx naaic, ninh mbuo mingh cangx gaa fai mbuo gorngv mingh wuov nanv jienv douz-baav fai nanv jienv dang, zuov taux dang daic, youh nqaai ninh mbuo cingx daaih baac nyungc. Mbuo muangx longx ih hnoi waac-beiv naaiv maaih camv nyungc tengx duqv mbuo camv nyei oc. Nzunc baav mbuo zungv mv haiz jiex nyungc. Working. Next slide. Haaix dauh zoux sieqv-yaangv? The questions, who are the 10 virgins? Who the virgins? Siang-laangh se dongh Giduc. Naaiv diuh waac-beiv siang-laangh se Giduc. Da'nyeic mbuo hiuv duqv maaih siang-mbuangz. Who are the virgins? The bridegroom is obviously Christ. It's such parables. The parable is Christ. Secondly, we know there is a bride. Mbuo yiem naaiv mbuo dorng jaa mienh mbuo zuqc maaih siang-mbuangz, oix zuqc maaih siang-laangh. Mv baac yiem Ging-Sou gu'nyuoz kungx gorngv taux siang-laangh hnangv. Mbuo mangc gaax siang-mbuangz jiex haaix mi'aqv. The Bible mentions only the bridegroom. Where is the bride? It's missing bride, right? Se gorngv mbuo dorng jaa nyei hnoi, mbuo gitv huon hnoi, mbuo zorng jienv m'jangc dorn wuov deix siang-laangh, taux daaih mv buatc siang-mbuangz nyei, mbuo haaix nor zoux? Maaih norm, maaih liangc fim, maaih norm ninh mbuo zoux daaih, dorng jaa mv ziangx aqv, siang-mbuangz biaux mi'aqv, mbuo buatc jiex fai? Runaway bride nor wuov, mbuo haiz nyei fai? Mbuo duqv zoux haaix nyungc siang-mbuangz, fai siang-laangh zoux haaix nyungc mv horpc, siang-mbuangz zaqc biaux. See, the movies happen like that. Today we want to see. Maaih haaix dauh biaux oc? Mv baac siang-mbuangz maiv gorngv yiem naaiv diuh waac-beiv maaih siang-laangh oix zuqc maaih siang-mbuangz. Though the bride is not actually mentioned in this parable, Every bridegroom must have a bride. See? Hnangv nor mbuo dorng jaa mbuo oix zuqc maaih siang-mbuangz nyei. Mv maaih naaic mbuo mv haih dorng jaa mv zeiz? Oix zuqc maaih dorn, oix zuqc maaih sieqv mv zeiz? Se gorngv mv maaih, kungx maaih sieqv hnangv, mv maaih dorn yaac mv haih zoux cing-jaa zeiz haah. Zoux cing-jaa oix zuqc maaih i nyungc gapv jienv cingx daaih maaih dorng jaa. Mienh gorngv zuqc maaih nqox, zuqc maaih auv, maaih dorn, maaih sieqv. See, wedding days come up, so you have to be groom or bride to be there. Without bride, there's no wedding process, right? In the Bible here, it's talking about missing bride. Mbuo mangc gaax, naaiv haaix dauh siang-mbuangz haaix dauh nyei? Ninh mv yiem naaiv gu'nyuoz, mbuo zuqc mangc gaax siang-mbuangz dongh haaix dauh nyungc. Yie naaic gaax mbuo, cai duqv nyei fai siang-mbuangz haaix dauh? O, longx aqv, longx aqv. Dangh mbuo mangc jienv mingh. Good, good. Siang-laangh zanc-zanc benx fangx zoux Giduc. Siang-mbuangz zanc-zanc beiv fangx taux jiu-baang. Siang-mbuangz beiv taux jiu-baang. The bridegroom is always a picture of Christ. The bride is always picture of the church. The bride represent the church. Bieqc hnyouv fai yiem naaiv Ging-Sou, Yesu gorngv taux naaiv diuh waac-beiv. Waac-beiv cing-jaa yinh nyei hnoi maaih ziepc laanh sieqv yaang, meih wuov zuov siang-laangh daaux nqaang daaih zipv naaiv deix siang-mbuangz. Jesus mentioned about when the wedding days are represent Christ is the bridegroom waiting for the bride. Bride waiting for the bridegroom or groom. So in here, Jesus talk about the bride is the church. Mbuo zuqc hiuv duqv Yesu gorngv nyei naaiv diuh waac-beiv, mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh benx haaix nyungc? Siang-mbuangz. Mbuo sienx Yesu mienh benx siang-mbuangz. Muangx longx oc. Mbuo mv dungx zoux wuov hngongx wuov deix biaa dauh oc. Jesus mentions the church is the bride. Okay? We don't want to be foolish one. Who is foolish one? Se gorngv mbuo jiu-baang dongh wuov deix biaa dauh naaic, mbuo nzauh duqv aqv. Mbuo jiu-baang se gorngv haaix laanh mienh daaih taux leiz-baaix dorngh bueix jienv m'njormh wuov deix nor, mbuo nzauh duqv aqv nyei aac. Haiz aqv. Yie zuqc mangc gaax, yie longc nyei scope mangc gaax haaix dauh m'njormh fai m'njormh. See? Se gorngv haaix laanh mienh bueix m'njormh taux naaiv, bueix jienv m'njormh gorngv, O, kuh muangx haic, yie m'njormh mi'aqv nor, longx-longx oc, faix fim. For those who hear to listen the message, but you fall asleep, you need to be worried about it. Okay? Jiu-baang se yietc zuangx mienh, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, dongh haaix laanh sienx kaux Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. And the church is make up all those people, whether Jews or Gentiles, who have believed in Christ Jesus for eternal life. Mbuo gorngv taux jiu-baang se dongh sienx Yesu nyei mienh gapv zunv daaih benx jiu-baang, benx sienx nyei mienh yietc zungv benx jiu-baang. Mv gunv Yiutai Mienh fai Janx, nyungc-nyungc mienh, fingx-fingx mienh, da'faanh sienx Yesu zoux Ziouv deix benx jiu-baang. Bieqc hnyouv haah? No matter what, Jews or Gentiles, whoever come to Christ, believe in Christ, they are the church. Okay? Mbuo mv zeiz gorngv jiu-baang naaiv leiz-baaix dorngh, mv zeiz oc. Leiz-baaix dorngh naaiv benx building hnangv, ninh mv gorngv church. Zeiz haah? Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaiv, norm dorngx naaiv building naaic benx biauv hnangv nyungc, mv zeiz jiu-baang nyei aac. Jiu-baang naaic mienh nyei aac. Mbuo zuqc bun nqoi bieqc hnyouv gorngv, o, jiu-baang, yie mbuo jiu-baang hlo gau nzueic gau naaic. Naaiv mv zeiz nyei aac. Mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv, our church, our building so beautiful, fai mbuo gorngv our church beautiful. Nzueic haic. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux jiu-baang naaic benx mienh, biauv naaic benx leiz-baaix dorngh. Bieqc hnyouv saah? Mbuo mv zuqc bieqc hnyouv dorngc oc. Ndamv muonz haiz qiex heuc. Taux ndamv muonz maaih qiex heuc jienv gorngv, Siang-laangh taux loh! Daaih zipv ninh aqv. The midnight call. At midnight they cried out, Here's the bridegroom, come out to meet him. Taux ndamv muonz nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv ndamv muonz nyei ziangh hoc, siang-laangh taux aqv. Haiz qiex mbui nzatc mbui nyei gorngv, Siang-laangh taux loh! See, at midnight, we don't know. We don't know. Any time, any moment, Christ come. Could be now, could be later, could be at night, the time you sleep, who knows? Yesu daaih ziangh hoc naaic, mv maaih ziangh hoc aqv. Ninh mv dingc ziangx ziangh hoc daaih nyei aqv. Ninh gorngv ninh daaih hnangv. Hnangv nor mbuo daaih zuqc zuov ni. Wuov deix 10 dauh sieqv yaang zuov gauh njormh nzengc ni. Hnangv nor nor maah, mbuo zuqc hiuv duqv hnangv norm ziangh hoc Yesu ninh mv gorngv yie ih zanc daaih, njang hnoi daaih, zoux hnoi daaih, ninh mv gorngv ni. Ninh gorngv heuc mbuo zuov jienv hnangv. Mbuo mv hiuv hnangv norm hnoi, hnangv norm ziangh hoc. Wuov deix 10 dauh sieqv yaang nyie daaih liuc leiz ninh mbuo nyei dang. Then all the virgins woke up and trimmed their lamps. Se ninh mbuo nyie daaih yietc zungv meih mbenc nyei dang, yie mbenc nyei dang, liuc leiz jungx japc nyei oc. Liuc leiz ninh mbuo dang. Eix leiz haaix nyungc? Zuqc liuc leiz mbuo hnyouv aac. You know that? You have to prepare your heart, prepare your mind for Christ's return. Next slide. Tov youh hngongx wuov deix, mbuox guai wuov deix, tov bun deix youh yie mbuo, yie mbuo nyei dang aav lamh daic aqv. The foolish ones said to the wise, Give us some of your oil, our lamps are going out. Mbuo haiz nyei fai? 10 dauh sieqv yaang, fai 10 laanh sieqv yaang, yietc zungv zuov jienv Yesu daaux nqaang, zuov gau ninh mbuo youh, mbuo buatc nyei fai? Wuov maengx deix zungv daic mi'aqv wuov. Wuov deix borqc jienv aqv. Mbuo buatc nyei fai? Maengx mapv hmuangx wuov deix dang daic mi'aqv. Mangc mv nangc zien oc, hmuangx aqv. Se njang wuov deix bouh jienv nyei. Ninh gorngv tov bun deix youh yie mbuo, yie mbuo dang aav lamh daic aqv naaic. Mbuo yiem naaiv mbuo haiz mbuo haaix dauh haiz aav lamh deix daic fai? Mbuo youh nqaai nzengc aqv, aav lamh daic aqv nyei. Mbuo haiz maaih nyei fai? Mbuo haiz mbuo nyei dang nqaai nzengc aqv. Mbuo gorngv yie sienx gau Tin-Hungh, zoux gau Tin-Hungh gong, ga'sie haiz kouv gorngv aqv, burn out aqv wuov. Aav lamh daic mv faah naaic nor. Remember. O, hnangv se jiu gorngv nor maah, dongh sienx ga'biaux cuotv deix dang daic mi'aqv. Mbuo haiz oc, mbuo zoux gau gong haiz kouv haic mv faah naaic nor wuov. Mv faah aqv, ih hnoi yie mv mingh cuotv aqv. Mbuo nyanc orv diuh baac yie maiv mingh. Yie yiem biauv aqv wuov. Doqc Ging-Sou gorngv maiv doqc aqv. Baaux nzung gorngv mv baaux aqv. Maaih dauh mienh gorngv joux waac mv horpc dien, butv jienv qiex nzuonx maiv loh. Maiv daaih aqv. M'deix naaic dang aav lamh daic, mbuo hiuv aqv. See, for those people, you should be aware of. Sometimes you burn out, you say, I listen song for so long. I working for the Lord so long. I can't burn out. See? That's why you need to be careful for those five foolish ones. Mbuo mv deix maaih dauh dang daic saah? Maaih, right? Maaih naaic longx aqv. Ok, biaa dauh sieqv-yaangv oc. Liuc leiz ziangx wuov deix biaa dauh sieqv, biaa dauh ziouc gan jienv siang-laangh bieqc mingh nyanc cing-jaa hnaangx. Gaengh ziouc guon jienv aqv. The five virgins who were ready went in with him to wedding banquet, and the door was shut. Muangx longx oc. Se gorngv mbuo dang daic wuov deix nor, mbuo muangx longx oc. Maaih biaa dauh hngongx wuov deix za'naaic m'njormh mi'aqv, fai nyie daaih za'naaic mingh maaiz youh. Ei, mbuo gorngv hnyouv aqv ndiev. Gorngv dang daic fai? Dang daic nor zuqc muangx loh, za'gengh mbui. Gorngv camv nor nyei dang mv baac lamh daic aqv. Mv deix aqv, ninh mbuo za'naaic bieqc mingh caux Ziouv Yesu bieqc gu'nyuoz cing-jaa yinh mi'aqv. Geix guai wuov deix bieqc cing-jaa yinh mi'aqv, bieqc taux Ziouv Yesu wuov mi'aqv. Dongh hngongx wuov deix jiex haaix mi'aqv? Hngongx wuov deix jiex haaix mi'aqv? Maaiz youh. Ok, mingh maaiz youh mi'aqv, fai bueix m'njormh mi'aqv. Ok, Ging-Sou gorngv maaiz youh, mv baac naaiv ninh beiv taux mbuo m'njormh mi'aqv niaa. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, hiuv duqv mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Ziouv Yesu naaic ninh hiuv nyei oc, ninh mangc mienh nyei hnyouv ninh hiuv mi'aqv oc. Muangx loh, Ziouv Yesu naaic ninh mv zeiz mangc beih zaangc, ninh mangc hnyouv. Bieqc hnyouv saah? Jesus look at the heart, not the appearance. Okay? Se gorngv mangc ga'nyiec naaic, mv fih hnangv. Maaih deix zorng daaih nzueic, maaih deix zorng daaih mv nangc nzueic. Maaih deix yaac ziangh daaih hlang, maaih deix ziangh daaih aiv. Maaih deix zuqv mienh, maaih deix zuqv janx nyei loz. Mv fih hnangv. Maaih deix daaih ndongx jienv muoc daaih, maaih deix mv ndongx. Se Ziouv Yesu ninh mv mangc deix jauv nyei, ninh mangc mbuo nyei hnyouv, bieqc hnyouv haah? Look at your heart, okay? Hnangv nor mbuo daaih gorngv mbuo sienx Yesu mienh jienv haic, Ziouv Yesu mangc meih mbuo nyei hnyouv. Dongh ziangh horngh wuov deix, muangx longx oc, ziangh horngh wuov deix, dongh hnamv Yesu wuov deix, muangx waac wuov deix, duqv bieqc gu'nyuoz mi'aqv. Bieqc hnyouv haah? Dongh mv muangx waac wuov deix aqv, haaix nyungc maaih norm party ndiev maengx aqv, ninh mbuo mingh nzengc mi'aqv oc. Zeiz haah? Gorngv maaiz youh naaic mingh party nzengc mi'aqv. Understand? Dongh guai deix daaih naaiv church hnangv, hngongx deix yiem ndiev party. See, that's what happened. Bieqc hnyouv oc nzunc. Okay. Door was shut. Nqa'haav hngongx wuov deix sieqv-yaang taux daaih ziouc heuc, Domh Gorx aac, Domh Gorx, korv-gaengh bun yie mbuo bieqc oc. Siang-laangh dau, yie gorngv zien nyei, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. The latter others came. The Lord, Lord, said, Open the door for us. He replied, Truly I tell you, I don't know you. See? Hnangv nor yie gorngv heuc mbuo duqv mingh party nor, mingh gau taux daaih zaih aqv. See? Nzunc baav mbuo njormh gau nyie daaih, mienh mingh nzengc mi'aqv. Mbuo gorngv, Yie mv zuqc daaih church oc, yie mv zuqc daaih doqc Ging-Sou oc, yie mv zuqc hoqc baaux nzung oc. Yie daaih hiuv nyei, Ging-Sou naaic yie haih nyei, yie sienx nyei lorqc, yie yiem biauv duqv naaic. Dangh mbuo nyei auv dongh sienx longx deix, mbuo nyei auv mingh bueix ndau coux waan, yaac ndorm buatc auv mi'aqv. Lorz ndorm buatc horh naaic ninh dorn, mbuo lorz ninh dorn ninh sieqv mbuo mingh nzengc mi'aqv. Yaac zengc mbuo ganh nduqc dauh ong-ndoqc hnangv. Meih haaix nor zoux? Mbuo mingh ngaengv gaengh borqv borqv borqv, qaqv ngaengv mbuo fu'jueiv gaengh. Dorn aac, sieqv, korv gaengh bun die bieqc oc. Ngaengv yaac mv haiz, ngaengv yaac mv haiz bieqc, mingh mangc hnyouv njang nyei. Lorz mangc gaax Yesu mienh sienx longx wuov deix, korv lorz gaax fin-saeng, lorz gaax mienh gox, korv gorngv mv yiem mv buatc. Yie zungv mingh nzengc mi'aqv. Meih mbuo taux ga'nyiec ngaengv gaengh mv duqv bieqc, mbuo hnangv nor zoux. Ziouv Yesu gorngv, yie mv hiuv mbuo loh. Bye bye mbuo naaic. Zaih mi'aqv, okay? You have to remember, be prepared, be ready. Next slide. Mbenc ziangx oc. Mbenc ziangx hnangv naaic meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc. Be ready. Therefore keep watch, because you do not know the day of the hour. Se haaix dauh hiuv? Haaix dauh hiuv duqv mbuo nyei hnoi? Haaix dauh hiuv duqv gorngv mbuo hnoi mingh tin-dorngh, mbuo hiuv aqv? Who know you want to go heaven what day? Mbuo hiuv duqv hnoi mbuo qiex dangx nyei aqv? Maiv maaih dauh hiuv. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv heuc mbuo zuqc mbenc jienv, mbenc jienv, mbenc jienv, zuov jienv, zuov jienv. Douz naaiv beiv taux nyungc, youh naaiv beiv taux nyungc. Beiv sienx fim. Okay. Lorz dangh mbuo mangc jienv mingh gorngv. Next slide. Ih naaiv remote mv zoux gong. Okay. Mbuo mangc setv mueiz oc. Ziepc laanh siex yaang beiv taux yietc zungv sienx nyei mienh. Haaix laanh mbenc hnyouv zuov jienv mbungh, zuov jienv buangh Ziouv. The 10 virgins represent all believers who should be ready to meet the Lord. Mbuo mbenc jienv hnyouv zuov mbuo nyei Ziouv fai? Amen. Next one. Dang, muangx oc, dang beiv taux mbuo nyei singx maengc yaac mbenc ziangx. The lamb symbolize a spiritual life and readiness. Mbuo mbenc ziangx fai mbuo nyei dang, dang naaic, mbuo mienh naaiv beiv norm dang kungx-kungx naaiv, oix zuqc maaih youh dapv gu'nyuoz nyei. Dang ganh don jienv ndau ninh mv zieqc zeiz haah? Oix zuqc maaih youh buov oc. Youh buov cingx daaih zieqc. See, look at lamps without oil, there's no light, no burning. Yeah, human, we need someone to ignite our heart, our mind, represent the spiritual. You ready? Okay? Youh, muangx oc, youh. Youh beiv taux Singx Lingh fai sienx fim hnangv jangx mbuo gorngv wuov, caux singx maengc duqv mbenc ziangx, mbenc jienv oc. Youh beiv taux haaix nyungc? Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv fai mbuo nyei sienx fim oc. The oil represent Holy Spirit, faith, and spiritual preparation. See, gorngv taux youh se hnangv nor, mbuo maaih mbuo nor, mbuo zuqc maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv. Se gorngv mbuo mv maaih naaic, mbuo dang ziouc daic aqv. Next. Siang-laangh taux zaih oc, beiv taux maiv hiuv haaix zanc Ziouv daaux nqaang oix zuqc mbungh longx. Mbuo mv hiuv duqv mbuo haaix zanc siang-laangh daaux nqaang. Mbuo zoux siang-mbuangz nyei mienh, mbuo zuqc zuov jienv mbenc jienv. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo yietc zungv sienx nyei mienh beiv taux siang-mbuangz. Mbuo zuqc zorng jienv norm-norm hnoi, norm-norm zanc, zuov jienv siang-laangh daaih zipv mbuo. Zeiz hnangv. Aamen nyei fai? Aamen oc. La'kuqv deix, wuov deix ziangh waac, next slide. Da'hmz, meih zuov jienv Yesu aengx daaih nyei fai? Dau naaiv joux waac naaic maiv zeiz gorngv hnangv haaix nor longc ziangh hoc. Are you waiting for Jesus' return? The answers to that question It's not just how you manage time. Okay? Next. Da'cietv, ih hnoi meih hnangv haaix nor longc Ziouv nyei ziangh hoc? Meih maaih sienx fim nyei youh yiem meih nyei hnyouv nyei fai? Zuov jienv siang-laangh aengx daaih. First, how you respond to the Lord of times day, time today. Do you have the oil of true faith in your heart for the bridegroom to come? For the bridegroom to come. Ih hnoi Ging-Sou se camv nyei, gorngv daaih ndaauv nyei, mbuo jienv nyei yie duqv gorngv liuz aqv. Ih hnoi mbuo, yie hnamv daaih mbuo hoqc hiuv duqv siang-laangh dongh haaix dauh? Siang-mbuangz haaix dauh? Jiu-baang. Youh haaix nyungc? Singx Lingh. Dang ni? Singx Maengc. Okay, amen. Yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo daux gaux oc. Mbuo zuqc zoux dongh wuov guai wuov guanh gaax. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv bun yie mbuo duqv hoqc taux Ziouv nyei waac, gorngv taux 10 dauh sieqv-yang. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv daaih meiv jienv nyei, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv mbiaangx yaangh. Siang-laangh se dongh Ziouv Yesu Giduc. Siang-mbuangz se dongh sienx Yesu nyei mienh yietc zungv oix zuqc zuov jienv Ziouv Yesu aengx daaux nqaang daaih zipv yie mbuo mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, haih zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv dorh daaih longc yiem yie mbuo maengc. Naaiv hnoi nitv jienv Ziouv mingh muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, yienx yie mbuo hnoi-hnoi nyei maengc haih benx dang, haih benx youh, haih zieqc jienv. Dor-ziec Zaangc Diex oc. Laengz zingh Ziouv Yesu nyei en bun yie mbuo hnangv wuov deix biaa dauh sieqv guai, maaih youh daaih buangv nzengc, zuov jienv Ziouv daaux nqaang. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.